Mau'izatul Husna, tausiah agama yang akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Hadratus Syekh, Hadratul Mukarram, Raden Kiai Haji Mustahdi Tosin, yang datangnya dari Kecamatan Namira, Kabupaten Bangkalan. Kepada beliau, falyatafaddal masykur. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil Fattahil Alim. Alladzi akramal ibada bit ta'allumi wat ta'lim. Wa ja'alal ilma sababan najati wal fauzi indal malikil jalil. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu hadiyan ila siratil mustaqim. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad, sadiqil wa'dil amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu al-faizin bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para ulama, para masyayikh, para kiyai, para asatid, para èbhu-èbhu nyai sè ampon kasokan hadir neng acara malem mangkèn, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget angagungngaghi. Jajaran pemerintah setempat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa, asareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, sadhâjâ para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi. Alhamdulillah, ngatorraghi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon makompol kaulâ panjhennengngan è sa'at mangkèn, kaangghuy areng-sareng adu'aaghi dâ' sadhâjâ èlmona red-morèd Madrasah Hidayatus Sibyan. Kalabân rajâ pangarep mandhâr moghâ kompola kaulâ panjhennengngan è sa'at mangkèn, moghâ mandhâr tasarengnga bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ sadhâjâ pan-du'a-pan-du'a è sa'at malem mangkèn moghâ mandhâr èkabbhulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna sadhâjâ èlmo sè ampon èkaollè bân morèd-morèd Madrasah Hidayatus Sibyan, Moghâ mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Akhèrra potra-potrèn sampèyan sadhâjâ padâ dhâddhi orèng sè molja dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bab orèng molja nèka para rabu è dhunnya panèka asabâb tello' macem. Sè partama, bâdâ orèng molja kènto alantaran pangkat. Molja polana dhâddhi kalèbun. Molja polana dhâddhi camat. Molja bupati polana dhâddhi presiden bân gubernur bân salaènna. Molja polana bâdâ pangkat. Kèng orèng molja nèka tarètan mon kèng amarghâ pangkat. Moljana kèng mon teppa'na bâdâ pangkatta malolo. San pangkatta tadâ', moljana noro' tadâ' jhughân. Molja polana dhâddhi kalèbun. Allah, mon teppa'na dhâddhi kalèbun molja. Sakabbhiyânna orèng sadhisa tako' kabbhi amolja'aghi ka kalèbun. È compo', ma', è tana mèra lao'. Mon bâdâ ra'yat ghun-lagghun tara ka sabâ ngèndhong rènjhing tara ngarè'. Wah, bâdâ kalèbunna sapèdaan montor, abu, rènjhingngè sampataghi. Dhuli nondhu' kalèbunna kana' lèbât. Molja arapa? Polana ghi' ètongko' pangkat kalèbun. Kèng sènga' san lalo dhâddhi kalèbun, moljana noro' èlang. È compo' para rabu san la dhâddhi mantan kalèbun. Dhâddhi kalèbun pas lo' dhâddhi, pas ambu lo' dhâddhi kalèbun. Haram asapèdaan montor labu è tengnga embong, abâli' tello kalè adâ' rèng matangè, Ka'. Bi' orèng ètanya'aghi, "Arapa ro kana' mè' ètorot rèng labu ro?" "Bâlâ la torot. Lambâ' ghi' teppa' dhâddhi kalèbun, ko' abâli tello kalè mènta tanda tangan lo' la mètemmonè." Molja mon kèng pangkat è jhâmanna ta' abit. Ghi' bâdâ pangkatta molja, kèng san adâ' pangkatta moljana noro' èlang. Kaulâ serrèng nyontowaghi, Pa'. Orèng molja mon kèng marghâ pangkat nèka tarètan adâ' jhung molja'an bi' Pa' Harto. Pa' Harto rè lambâ' para rabu ètongko' pangkat presiden neng Indonesia saabiddhâ 32 taon. Selama 32 taon, Pa' Harto molja neng Indonesia amarghâ ètongko' pangkat presiden. Saabiddhâ 32 taon. Bukan hanya rakyat biasa sè amolja'aghi ka Pa' Harto, sampè' è bâkto panèka ABRI justru berada di garis paling depan untuk mengantarkan kepemimpinan Pa' Harto saabiddhâ 32 taon. Kèng Pa' Harto, Ka', moljana neng 32 taon. Saamponna è taon 87, aladdhu' reformasi neng Indonesia. Sadhâjâ ra'yat aghuli sè èpimpin bân ca-kanca mahasiswa ketika itu. Seluruh mahasiswa se-Indonesia akompol dhâddhi sèttong, mangkat sadhâjâ ka Jakarta. Gedung DPR diduduki, Istana Merdeka dikuasai. Satu tuntutan, agar Soeharto lengser dari tahta singgasana kepresidenan. Akhèrra, Pa', è bâkto panèka, Pa' Harto tidak bisa membendung keinginan rakyat. Waktu itu juga Pa' Harto lengser dari kepresidenan, ambu lo' dhâddhi presiden. Lè san lo' dhâddhi presiden para rabu, adâ' rèng sè amolja'aghi ka Pa' Harto. Adâ' rèng sè tako' ka Pa' Harto. Buktèna jhâ' Pa' Harto san lo' dhâddhi presiden, jhâ' lo' molja. È bâkto Pa' Harto matè, adâ' rèng palangghirân tar lalabât para rabu. Lo' molja. Anapa? Polana pangkaddhâ la tadâ'. Sè nomer duwâ', bâdâ orèng molja ghento alantaran dhunnya, polana soghi. Abbhu, kabbhi orèng amolja'aghi mon ka rèng soghi. Kèng moljana kèng teppa'na soghi, san dhunnyana adâ', moljana èlang kèya. Kaulâ dhimèn para rabu, sekitar taon 80-an kaulâ ghi' bâdâ è pondhuk. Kaulâ ghâdhuwân majhâdhi' è Namira nèka, dhu, soghina luar biasa. Ekonomi neng Pasar Namèra dikuasai majhâdhi' ghulâ nèka. Dhimèn mon è Namèra ghânto kendaraan dokar. Obo, ghilo' molè dâri tokona majhâdhi' ghulâ nèka, dokar nèka la antri samowa majhâdhi' ghulâ, Pak. Molja arapa? Polana soghi, polana bâdâ dhunnyana. Adhu, san la bangkrut majhâdhi' ghulâ, san dhunnyana adâ'. Jhâ' kodhu antri dokar, sampè' nyettop kol pickup roro tangghâ' parana. Moljana èlang. Sè nomer tello', tarètan, nèka sè bâdâ kaètan bân acara mangkèn ghânto. Sè nomer tello', orèng molja ghânto alantaran èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu, molja sè ta' aomor. Orèng molja para rabu sè padâ molja mon alantaran èlmo. Moljana bânnè ghun coma bâkto orèngnga ghi' odi' malolo. Sanajjân orèngnga ghânto la sèdhâ polowan taon, kor molja amarghâ èlmo, maka nama harumnya tetap tercium sepanjang masa. Contona ghuru kaulâ bân sampèyan, Syekhona Kholil bin Abdul Latif Bhângkalan. Syekhona Kholil para rabu ghi' bhuru nèka tangghâl 27 akhol 100 tahun daripada beliau. Satu abad Syekhona Kholil telah meninggalkan kita bersama. Tapè para rabu sè padâ molja, sanaos 100 taon Syekhona Kholil sèdhâna meninggalkan kita bersama, kantos mangkèn panjhennengngan bân kaulâ padâ onèng, jhâ' bân arè atosan abbis rombongan dâri man-ka'imman sè maso' ka Dajasa sè nyo'on barokah ka Syekhona Kholil. Èbuwân manossa sèyang malem sè bâdâ neng Syekhona Kholil nyo'on barokah è makbarona Syekhona Kholil. Syekhona, padahal beliau sudah meninggal 100 tahun yang lalu. Syekhona Kholil molja nga' nèka para rabu sapora, bukan mantan seorang bupati. Syekhona Kholil molja bukan eks pegawai negeri. Tapè Syekhona Kholil molja nga' nèka karena beliau seorang ulama. Syekhona Kholil molja alantaran èlmona Ghustè. Mèlan dâri panèka tarètan sè padâ molja, yo, kaulâ panjhennengngan salaku rèng seppo, nyabâ ana' ka pendidikan madrasah, nyabâ ana' ka dhuk-pondhuk pasantrèn, dhigghâl jhâ' niyadin terro dhâddhi ponapa. Jhâ' padâ bi' rèng Tana Mèra, ma'. Rèng Tana Mèra mon ana'na èpasakola madrasah ka compo' samisal, rèng towana ghânto aniyat, "Tang ana' èpasakola madrasah, nyaman lagghi' san lulus, ma'lè padhâddhi ustad." Abo, jhâ' ro-katerro mon kèng ustad. Kaulâ dhâddhi ustad nèka abit, ma'. Dhimèn kaulâ taon 79 mondhuk dâ' ka Kèpang, Bhângkalan. Taon 87 kaulâ pinda ka Sidogiri sareng ma' kaèn panèka. Taon 91 kaulâ boyong dâri Sidogiri. Adâ', san ambu dâri Sidogiri, para rabu dâpa' ka compo' bi' orèng padhâddhi ustad. Jhâ' la ustad nyaman para rabu, adâ' èonjhâng bi' orèng sèyang malem ka bârâ' ka tèmor. Ghellâ' ghu-lagghu dâ' ka Porè, Karang Pènang, Sampang. Ghi' bhuru marè maghrib è dilaona compo' nèka, nèka mangkèn dâ' ka Palèngghârân ka'anto. Polana ustad. Dâpa' mobil ghi' bhuru ambu non-lènon, ngara kaulâ sangko setruk tanang kaulâ, labângnga mobil èbukka'aghi bi' orèng. Padahal kaulâ ghi' bisa bukka' dhibi'. Arapa? Polana ustad. Salebur para rabu kaulâ mon konjhângan nga' ghi' bhuru, mobil bâli sè mokka'aghi, paètonton bi' panitia, soro ongghâ ka attas masjid, nyaratat ongghâ ka attas, nyaratat, nyaratat, ngoca'. Adâ', dâdâ kaulâ ètapet, dâ' remma rèng Palèngghârân rè can kaulâ. Mondhuk rè 12 taon, ya' sè dhâddhi ustad dâpa' ka Palèngghârân, kèng paètat panyaratat can kaulâ. Para rabu sè padâ molja, yo, ana' èsabâ' ka madrasah, dinah jhâ' kakarep dhâddhi ustad. Apa polè para rabu, bâdâ mon rèng Namèra sarajâ'ân. Ana'na èpamondhuk ka Sidogiri, ana'na èpamondhuk ka dâ' Kadhemmangan, ana'na èpamondhuk ka Kasarang, nyaman tang ana' lagghi' mon ambu dhi pondhuk malè padhâddhi kèyaè. Abbhu, rajâ ghâllu, Bi'. Rajâ ghâllu. Sampèyan kèng tako' ghilo' ngèdhing. Mangkèn nèka para rabu ghâlènon. È kèyaè seppo-seppo sè ju-laju nèka la bânnya' lesso. Bânnya' ambuwâ mangkèn. Dhâddhi pas daftar anyar sampèyan. Rèng Salasso la ambu kabbhi satowa. Tarètan sè padâ molja, ayo, ana' èsabâ' ka pendidikan madrasah, èsabâ' ka pondhuk pesantren, dinah jhâ' kakarep dhâddhi ustad, dinah jhâ' katerro dhâddhi kèyaè. Karna para rabu sè padâ molja, è bâbân langngè' panèka tarètan, tidak ada lembaga madrasah sehebat apapun sè bisa mencetak morèdda mon lulus dhâddhi ustad, ta' adâ' sè bisa, tarètan. Dan tidak ada pondok pesantren sehebat Sidogiri sekalipun tidak akan mampu mencetak santrèna, memproduk santrèna, mon lulus dhâddhi kèyaè, adâ' sè bisa, para tarètan. Karna ustad bân kèyaè murni pangkat dâri ajunan Ghustè. Oh, urusan pottrana rèng Palanggirân, èpasakola madrasah neng Hidayatus Sibyan, san lulus pas dhâddhi ustad, èpamondhuk ka Sidogiri umpama, san boyong pas dhâddhi kèyaè. Alhamdulillah. Sè penting, Bapak Ibu, satu niat suci yang harus ditanam neng atèna wali murid. Tang ana' èpamondhughâ bi' engko', tang ana' èpasakola madrasah, sèttong bi' engko' sè èarep, kèng terro ollèya èlmo sè manfaat. Ilmu manfaat inilah yang kita harap. Sabâb para rabu ghâlânon, è jhâman akhèr mangkèn para rabu èlmo manfaat nèka cè' malar tama' sarèna. Sabâb para rabu sè padâ molja sapora, tong-ngètong urusan manja bân nyaman, jhâu para rabu bhidhâ bi' santrè-santrè dhimèn dhâddhi mangkèn ghânto. Santrè mangkèn nèka para rabu, adhu, nyaman sadhâjâna. Kaulâ lo' akaca'a ka pondhuk orèng, pondhuk kaulâ Sidogiri. Kaulâ dhimèn taon 80-an ka attas nèka para rabu ghâlânon, santrè ghânto mandi ojhân bilâ ojhân nèka mandi songay. Banjir bi' ta' banjir nèka mandi aèng kolekko. Ceddhing è bâkto nèka kaulâ sè èmot neng tello bighi, samangkèn la atosan lebbi sè para rabu. Aceddhing ghânto. Kenapa? Di masa dulu, semakin sara cara mencari ilmu, semakin terbuka kaangghuy abâ' ollè ilmu sè manfaat tor barokah. Mangkèn para rabu sapora, mon urusan ilmu tarètan palèng ceppet mangkèn nèka bisa èkaollè. Tiap-tiap lembaga pondok pesantren madrasah punya metode tersendiri sè maceppet ana'na morèd bisa ngaollè ilmu. Ada Al-Miftah di Sidogiri, non ghellâ' non, na'-kana' bâdâ omor 5 taon, na'-kana' kellas 4 ibtida, dhâng-kadhâng la ampon afal Alfiyah, la sudah afal kètab Taqrib, bânnè ghun coma afal bâca ghâtto, tapè bi' murodiyana, bi' nahwuna, bhâreng bâlâghâna afal kakabbhi. Ghâmpang para rabu mon urusan ilmu mangkèn nèka ollè. Tapè para rabu sè padâ molja, ilmu èghâmpang èkaollè. Kellas 5 la afal Taqrib, kellas 6 la afal Fathul Mu'in. Apa ada jaminan kaangghuy ilmuna bisa manfaat tor barokah? Belum pasti, Bapak Ibu yang saya hormati. Mèlana dhâri panèka tarètan sè padâ molja, è malem mangkèn ghânto, sadhâjâ panitia, para ghuru, ngonjhâng kaulâ panjhennengngan, èparabu ka kanto tadâ' polè untuk bersama-sama munajat kepada Allah, bersama-sama berdoa bersama atas ilmu sè ampon èkaollè bân pottra-pottrèna kaulâ panjhennengngan, Madrasah Hidayatus Sibyan. Mudah-mudahan kalabân barokana pangajiân mangkèn, pottra-pottrèna sampèyan ilmona mandhâr dhâddhiyâ ilmu sè manfaat tor barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rabu, kaulâ serrèng mator, Pak, neng acara imtihan. Bahwasanya ca'èpon Imam Ghazali, mon terro ollè ilmu manfaat, saratta bâdâ pa'-empa'. Èkabâlâ'â napa lo' èkabâlâ'â? Ayo, pakènga'è. Mon terro ollè ilmu manfaat, ilmu sè èkaollè, mon terro dhâddhiyâ ilmu sè barokah, terro dhâddhiyâ ilmu sè manfaat, ca'èpon Imam Ghazali, saratta nèka bâdâ pa'-empa'. Sè nomer sèttong, sofaul qalbi. Atèna kodhu pabersè, lepas dhâri karep-karep duniyawi langkong-langkong. Nga' sè ghellâ', rèng towana nyabâ ana' ka pendidikan, lo' terro dhâddhi ustad, lo' terro dhâddhi kèyaè. Ustad sè ngajhâr, lo' kèng mabhendheng bisarona, lo' parlo bhâjârâ madrasah, murni ikhlas bersè atèna karna Allah. Mon la nga' nèka para rabu sè padâ molja, rèng towana la ikhlas nyabâ ana' ka madrasah, la lo' terro dhâddhi apa, kèng terro ridhona Allah bân èlmo manfaat. Ustad sè ngajhâr la murni bersè atèna, insyaallah èlmona bhâkal dhâddhi èlmo barokah manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ustad sè ngajhâr la lo' parlo bisara. Adhu, sapora, Tad, sapora. Mungkin dhâddhi ustad è madrasah nga' nèka, Ma'. Mungkin rep-ngarep bhâjârâ madrasah. Kor kèlap rogi 28 kalè, Ka'. Apa sè èarep mon kèng bhâjârâ madrasah rèya para rabu? Mungkin lo' abhândhâ ikhlas karana Ghustè Allah. Jhâ' dhâng-kadhâng mon teppa' ka compo', mon lobâr imtihan nga' rèya ghâlènon, kapala sakolana kadhâng ghi' kodhu nyaor otangnga imtihanan. Ghulâ compo' ghâdhuwân kèya lembaga, rang-korang 3 bulân, 4 bulân, dhâng-kadhâng bi' ghulâ wali santrè pakompol. Ghulâ pidato è adâ'na wali santrè. Wali santrè, wali murid sadhâjâ, ghulâ makompol panjhennengngan kèng bhâk-rembhâghâ. Nèka imtihanan la korang 3 bulân. Ca'èpon panitia sementara imtihanan mangkèn nèka èanggar sekitar memakan biaya 50 juta umpama. Dâ' remma sampèyan rè wali santrè, jhâ' sakèngnga èkennèng sombhângan, tong-sèttongnga wali santrè 100 èbuwân. Ajhungjhung wali murid kabbhi, "Setuju." Rapat lobâr ghi' ri'-bâri'â. Kèng setuju è bâkto rapat malolo. Sampè' imtihanna lobâr kadhâng lebbi dâri saparo sè ta' majâr. Padahal wali ghâlènon, kapala sakolana sè malèmbè' kadhâng obângnga ghi' ngènjhâm, sè ghâbây biayana ma' nèka kadhâng ghi' ngebbhun ka ku-tuku, sè ècagerraghi pèssè sombhângan dâri wali murid. Wali murid imtihanna lobâr ghâlènon lebbi saparo dâri sè ta' majâr. Adâ' ètagi otang, kadhâng mako embè'en kapala sakolana ghi' juwâl para rabu. Nèka mon wali murid compo', mon wali murid kènto' sampèyan ta' lalambâ' sanga' nèka, para. Mèlana dâri panèka, tarètan sè padâ molja, ayo. Dhâddhi ustad è madrasah para rabu, mungkin ngarep bhâjârân rogi rajâ, Ma'. Tapè ustad ngajhâr neng madrasah nga' nèka para rabu, sèttong modal besar, abhândhâ bhursèna atè, abhârdhâ kaikhlasan. Sabbhân arè ustad ojhân ta' ojhân ngepè' kètab dâri compo' mon parlo adhâlân soko. Ojhân kadhâng, panas kadhâng. È dhâlem atèna karettek ustad, ko' ngajhâr morèd ka madrasah. Engko' lo' ngarep bisarana madrasah. Ko' lo' ngarep bhâjârâ madrasah. Sè èarep engko' sèttong kèng pangkat tèngghi ghu-agghu neng ajunanèpon Allah. Woh, mon Ustadzah Hidayatus Sibyan bhursè nga' nèka, Ma', ikhlas nga' nèka, maka èlmo sè èpakalowar bân ustad ètransfer ka atèna morèd, maka perna neng atèna morèd èlmona, sehingga dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Tapè dhâng-kadhâng mon teppa' ka compo', Ma', bâdâ ustad sè sammo meller, Ma'. Bâdâ ustad sè sammo meller. Ghulâ compo', dhâng-kadhâng mon jam-jam sakola, ampo nongngo' ghâlem ruang sakola. Kadhâng bâdâ ruangan morèdda bâdâ, kèng ustad adâ'. Tanya'aghi bi' ghulâ ka morèdda, "Kamma rè, kana'?" Ghuruna mèlo' maso'. "Anu, kènto', Kè, ca'èpon songkan." Ternyata sè èselidiki bânnè kèng ghering ta' ngajhâr, kèng korang roko' para rabu sè padâ molja. Mangkana mon neng kènto' Hidayatus Sibyan bâdâ ustad sè nga' nèka, la dhuli koto'è coro dhuli ambu bhâi. Tako' nolar ka laènna panyakèt para rabu. Bab keikhlasan murni harus menjadi mulai modal seorang ustad. Mangkana para rabu sè padâ molja, karena ustad rèya mungkin kèng abhândhâ ikhlas è dhâlem ngajhâr, ghâlènon sapora. La ta' cokop bârâmpa mako bhâjârâ para rabu, torè ka wali murid bhâi, Pa', pèkkèrè ustad panèka, Pa'. Ustad rè pèkkèrraghi, nèser karè mapènter ana'na sampèyan, Ta' dulat dhâggu' du malem, Ustad panèka tarètan, ompama entar maèn ka compong sampèyan. Mokka' roko', Ustad èjhelling la kalè salèncèr, la dhuli berka' sampèyan ka toko, la mellèyaghi satoros dâri kalè. Adâ' Ustad entar maèn bân arè para rabu. Jhâ' dhâng-kadhâng rèng Palanggirân padâ bi' rèng Namèra. Ustad entar maèn ka romana wali murid, èampongè roko'an bi' wali murid. Andi' roko' tadâ' ko'. Teppa' wali murid apa rè? Tarètan para rabu sè padâ molja, sofaul qalbi, kemurnian hati, harapan satu-satunya, barokah ilmu bân ridhona Ghustè Allah. Mon la nga' nèka pelaku pendidikan, insyaallah ilmu bhâkal dhâddhi ilmu barokah manfaat. Amin Allahumma. Kis-lekkisen la cè' malem, sè nomer 2. Mon terro ollè ilmu manfaat, ca'èpon Imam Ghazali, hilluz zadi. Pembiayaan pendidikan harus murni, pèssè sè bersè, pèssè sè halal. Sapora, Ka'? Mon pèssè haram mako 1000 rupiah, jhâ' pamaso' ka pendidikan. Ma'lè lo' dhâddhi panyakèt, majhâu èlmona pottrana sampèyan dhâri manfaat. Mon pèssè haram, jhâ' maso' ka pendidikan. Sapora para rabu sè padâ molja, mangkana mon bâdâ rèng Palanggirân andi' ana' gagal dalam pendidikan, èlmona ghâlènon, otakka bhebbhel, ta' lem ngartè ka pelajaran, asakola lo' lem ongghâ, kellas 5 ghân 3 taon èjhâlânè, ghendheng ana'an. Yo, mon andi' ana' ghendheng, Pa', Bapa', yo jhâ' kèng tao ghighir ka ana' poto. Jhâ' dhâng-kadhâng rèng Palanggirân mon kenaikan kelas, èjhelling ana'na tidak naik kelas, oboh, ana'na sè beng-salbeng sè èghighiri. Noron sapa kakè, Cong, mè' cè' ghendhengnga? Jhâ' rèng wa' kancana ongghâ kabbhi. Noron sapa kakè, Cong, mèlo ongghâ kadhibi'? Ma' cè' ghendhengnga noron sapa kakè, Na'? Iyâ, jhâ' rèng ana'na sampèyan, Ka', pas norona tatangghâ. Iyâ, pola kan norona emma'na padâ ghendhengnga tadâ' nèka. Saudara para rabu sè padâ molja, kegagalan anak dalam pendidikan jangan hanya tahu mengkambinghitamkan anak yang salah, tapi kegagalan pendidikan anak, orang tua andil pertama dalam kegagalan ini. Ayo, mon rèng towa andi' ana' ghendheng, jhâl-jhâjhâl la abâ' introspeksi diri. Kita belajar untuk menoleh ke belakang. Arapa yâ tang ana' mè' cè' bhebbhella otakka? Arapa tang ana' mè' lo' lem ongghâ sè asakola? Wa' kancana ongghâ kabbhi, padahal lo' mon èsangoè ka madrasah padâ bi' tang ana'. Jhubârâ' ro mon ka madrasah èsangoè 5.000, tang ana' 5.000 kèya. Mon èberri' nasè' sè jhâghung, tang ana' sè jhâghung kèya. Mon jhuko'en pèndhâng, tang ana' pèndhâng kèya. Lo jhubârâ' ro ana'na ongghâ, tang ana' mè' ta' ongghâ. Bâdâ apa rèya? Para bapa' sè padâ molja, pola mon rèng towa bisa ghi'-ngèghi' nga' nèka, ma' pola ètemmo kasala'anna abâ'na, bânnè nyala'aghi na' poto malolo. Mon introspeksi mè' pola ètemmo sambi akaca è adâ'na lomari, adhu, yâ lo' manglo kana'. Tang ana' jhâ' lo' ongghâ kadhibi'. Jhâ' rèng sè ghâbây mellè sarong ri'-bâri'na imtihan rowa, aro ta' kèng ollèna tarowan kalèbunan rowa bi' engko'. Sè ghâbây belli kodhungnga tang paraban rowa ollè adduwân dârâ rowa, ro. Para rabu sè padâ molja, obâng sè kotor, obâng yang haram akan memberi dampak yang sangat negatif pada kehidupan pendidikan. Mèlana dhâri panèka para rabu sè padâ molja, hilluz zadi. Ayo, tè-ngatè kaulâ panjhennengngan, ka'-kaka' sapora, bânnè kèng aghuru, yâ, Ka'. Sapora sè tokang nyarè èngon, ayo tè-ngatè. Èseppot bân rajhi, bu-èbu, ayo adhukung dâ' ka rakana. Panjhennengngan, Bu', bhunten lo' langka. Mon kaka' nèka mangkat alako ompama ghu-lagghu, pessen bi' sampèyan rajhina, Ka', Ka'. Ko' messana ka kakè, Ka', yâ. Engko', Ka', tang tabu', Ka', mongkèng panas polana lapar, Ka'. Engko' kowat nahan, Ka'. Dina, Ka', bi' engko' èsabbhuna èpaserreddhâ. Kèng ko' lo' kowat, Ka', mon tang tabu' bi' kakè èberri' kakanan haram, payobbhâr bi' apoy naraka bi' Allah, ajârèya, Ka', ko' sè lo' kowat. Dina, Ka', Mon kèng pèssè haram, mako molè ta' hasèl, ta' ponapa kakè. Rèng binè', Bu, mon nyetir lakè ghântheng nga' nèka, mengarahkan suami ke jalan sè bhendher. Nèka ca'èpon ulama, rèng binè' sè nga' nèka ghu'-agghu' maso' ka sowarghâ nèka jumpa labân bân Kanjeng Nabi. Sakèng dhâri moljâna è ajunèpon Ghustè Allah. Mèlana jamaah sè padâ molja, hilluz zadi menjadi modal untuk mengantarkan ilmu sè èkollè dhâddhi ilmu sè barokah, manfaat. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', mon terro ollè ilmu sè manfaat, ca'èpon Imam Ghazali, du'aul walidaini. Rèng towa duwâ' kodhu pabânnya' adu'a, artèna rèng towa duwâ' kodhu adhukung penno. Sè palèng dibutuhkan adalah do'a dhâri rèng seppo duwâ'. Rèng seppo ayu jhâ' man-nyaman tèdung, andi' ana' rèya, Bu, kasossa. Jhâ' pakèng tao aghâbây malolo, Ka'. Adhu, mon soro aghâbây, ap-sa'abhân. Ana' ngèpèr dâlâ lo' nyomo-nyama. Para tarètan sè padâ molja, sènga', ana' panèka mènangka amanat dhâri Allah. Ro'-patoro' Allah èpatoro' ka sampèyan rèng seppona. Mon la nyama ro'-patoro', para rabu sè padâ molja, mon ta' èjâgâ bi' sampèyan èpabhendher, sampèyan tekka' rèng seppona ghu'-agghu' katempowan tanggung jawab è ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu-èbu, pa'-bapa', aslina, ma', sè kodhu ngajhâri pottrana nèka sampèyan rèng seppona. Sè kodhu ngajhâri ana' abhâjâng, sampèyan rèng seppona. Sè kodhu ngajhâri ana' apasa, arèya sampèyan rèng seppona. Tapè dhâng-kadhâng sampèyan karna ta' bisa sangajhârâ dhibi', otabâ sibuk lo' andi' bâkto rèpot bi' sangajhârâ. Bi' sampèyan pas èpatoro' ka Madrasah Hidayatus Sibyan, èsabâ' ka ustad, èpatoro' ka ustad, berarti ustad rèya bâkkèlla sampèyan. Ustad rèya pahlawan besar yang telah menggugurkan dusana sampèyan. Jhâ' sakènga sampèyan tadâ' ustad Hidayatus Sibyan, jhâ' sakènga sampèyan tadâ' madrasah Hidayatus Sibyan nèka, sampèyan dusa ta' didik na' poto. Sampèyan dusa ka Allah, ta' ngajhâri ana' abhâjâng. Mèlana dhâri panèka, para rabu sè padâ molja, yo, dhâddhi rèng towa jhâ' man-nyaman tèdung, du'aaghi pottrana, tengnga malem mon pèlak, ayo tangè lakè binè, tangèsè ana' rèya ka Allah, ma'lè ana'na dhâddhi èlmona manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Jhâ' dhâng-kadhâng rèng seppona, wo, tang ana' è madrasah ta' la bâdâ ustad, sè pondhuk la padâ nyaèna, kadhâng embu'na, boh, la jhâlor pat tèdung. Mon tadung-tèdung è adâ'na televisi, kadhâng la ta' ngè-tangè. Kadhâng lo' nangghina bhâjâng Isya la ka, makol tèdung la nyeddhâ, è songkang sokona bâdâ manco' la ghulâna la tèdung. La mon rèng sowan nga' nèka, ma', dâ' remma sè andi' ana' soleh, dâ' remma sè andi' ana' èlmona manfaat. Mon rèng towa bângal sara, ma', ngangkang tanang rèng towa napa polè tengnga malem, tapana rèng towa kaangghuy èlmona na' poto, adâ' lèng-ngalèng è langngè' para rabu, èsambhâdhâni du'ana rèng towa kaangghuy ana' sareng ajunèpon Allah Subhanahu. Mangkana ayo, rèng seppo jhâ' les-males, andi' rasa tanggung jawab rajâ, minimal lèbât adu'a, jhâ' kaloppaè ana' du'aaghi kaangghuy èlmona barokah bân manfaat. Sè terakhir, para rabu, sè nomer empa', mon terro ollè èlmo manfaat ana' ghento, ridhos syaikhi, kodhu ollè ridhona ghuru. Khusus dâ' ka rèd-morèd bân santrè sènga', ayo lè' ghuru jâgâ'aghi. Ghuru cè' wajib èhormat bân morèd, kèng èpènta'a ridhona kaangghuy dhâddhi modal rajâ ngaterraghi èlmo sè bâdâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Peran seorang guru, mohon maaf, sangat lebih besar dari peran orang tua terhadap anak. Ghâlènon, Ka', sapora. Sampèyan rèng seppona palèng nyalamettaghi ana' nèka kèng dhâri apoy dhunnya, Ka'. Sampèyan ghâdhuwân pottra ju'-toju' seddhi'eng kompor, bi' sampèyan èentarè, "Cong, lar ana' jhâ' nenneng seddhi'eng kompor, Na', Dhâggi' komporra leddhu', kakè pas katonon, èyallè bi' sampèyan ana'na. Ana' ju'-toju' è pèngghir somor, èentarè bi' sampèyan rèng towana, "Bhing, lara ana' jhâ' ju'-toju' pèngghir somor, na', tako' talebbu kakè dhâggi'," èyallè bi' sampèyan ana'na. Sampèyan kèng nyalamettaghi dâri apoy dhunnya, nyalamettaghi kasalameddhân è dhunnya. Tapè mon ustad sè bâdâna Madrasah Hidayatus Sibyan nyalamettaghi pottrana sampèyan dâri apoy naraka, Pa'. Ta' tao abhâjâng ana'na sampèyan, èator èajhâri bân ustad. Ta' teppa' pasana, èpabhendher pasana bân ustad. Sadhâjâ sè mabhendher urusan ibâdâna, arè ustad sè bâdâ madrasah, Pa'. Sampèyan coma abhânto model nga' nèka. Mèlana dâri panèka, para rabu sè padâ molja, ghuru cè' parlona sangat dihormat, sangat pengaruh terhadap perjalanan ilmu sè pon bâdâ. Mangkana sènga', ayo li'-ali', sènga' ghuru jâgâ'aghi. Ghuru rèya, para rabu, sè kodhu èhormat, sè èkoca' ghuru rèya, sè wajib èhormat, yang punya pengaruh terhadap perjalanan ilmu sè bâdâ. Bânnè ghuru sè asurbanan malolo rowa. Bânnè ghuru sè andi' pondhuk rajâ. Sè èkoca' ghuru sè kodhu èhormat, bânnè sè andi' santrè rowa malolo, bânnè sè andi' pondhuk rowa malolo. Palèng kodhu èhormat, para rabu, èstona. Ghuru lambâ' sè ngajhâri kaulâ bân sampèyan dâ'-adâ'na, ro. Mon bhâsana rèng dhisa ghuru tolang, ro. Arèya sè ampo kaloppaè bân santrè. Ghuru sè ngajhâri lip-alipan, Cong, mon naddhek nga' rèya alip, na', yâ. Mon calèker, Cong, nyaman wau. Mon angangèrè, Cong, ain. Mon èberri' titik è attassa, Cong, arèya dhâddhina ghin. Arèya ghuru sè punya jasa besar, Ma'. Sè kadhâng èkaloppaè bân trè-santrè. Polana la dâri marè asakola neng Hidayatus Sibyan, mondhuk ka Sabrâ, ngallè ka Bhângkalan, ngallè ka Sidogiri. Ghâlènon, ghâlènon. Dhâng-kadhâng san la dhâddhi ustad la pènter apal Alfiyah, san palèman ka Palanggirân, dhâng-kadhâng ghuru tolang ampo kaloppaè. Bi' embun dhâng-kadhâng èsoro kala racong, pong-pong molaè dâri pondhuk kakèna, wa' amaèn ka Langgar Jatimor, Cong. Akan juwâ lambâ' ghuru tolangnga kakè sabellum mondhuk ka Sidogiri, ompama. Ajâwâb na'-kana' mangkèn, "Oh, itu kan mantan guru saya. Itu kan bekas kiai saya." Adhu, kiai koca' bekas. Ghuru èkoca' mantan, memang pacar apa mantan? Para tarètan, para rabu sè padâ molja, mon bâdâ na'-kana' la pènter ngokèr langngè', la apal Alfiyah, bisa maca Fathul Mu'in, lo' nangghin neggu' kètab I'anah, kèng mon ka ghuruna ngoca' mantan guru saya, ka kiyaèna nganggep bekas kiai saya, la papènterrè manossana, lo' kèra bisa andi' èlmo barokah bân manfaat. Penganggapan mantan guru, nganggep bekas kiyaè, sangat menyakitkan ka pangghâlina ghuru. Sakèng pangghâlina ghuru, tarètan, akan menjadi dinding yang tebal yang memisahkan èlmona sampèyan, ta' kèra bisa barokah bân manfaat. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Mèlana dâri panèka, para rabu sè padâ molja, yo, dâ' li'-ali' santè sènga'. Apapun parèntana ghuru, mako berrâ', yo jâ-kajâ kalako. Kèng èsoprèya ridhona, kaangghuy ngaterraghi èlmo, dhâddhi èlmo sè manfaat. Para rabu, kaulâ dhimèn neng Sidogiri ghâdhuwân kanca, Pak. Na'-kana' Purwosari, perbatasan Malang Pasuruan panèka. Kaulâ dhimèn sekitar taon 87-an, nè. Kanca kaulâ nèka nyamana Ghazali. È bâkto panèka para rabu santrè ghi' dhiddhi'. Insyaallah lo' kèra sampè' saèbuwân è bâkto panèka. Sekitar 800, 900. La kanca kaulâ Ghazali nèka tarètan kanca palèng ghendheng sa-Sidogiri è bâkto nèka. Ghendheng luar biasa. Mon asakola, kellas 2, 2 taon lo' ongghâ, kellas 3, 2 taon. È Sidogiri para rabu dhimèn. Mon bâdâ santrè sampè' 3 taon lo' lem ongghâ berturut-turut, arèya taon berikutnya bi' pengurus èpaongghâ dhibi'. Mako rapot ta' dâpa' nilai èpaongghâ dhibi'. Rèya nyamana dispensasi. Nèka Sidogiri. La kanca kaulâ nèka para rabu, ongghâna kellas nèka ngolèna katrol nga' nèka. Mon urusan rapot, sal-sal adâ' biruna sakalè. Ghendheng luar biasa. Ca-kancana dhâddhi ustad kabbhi, kanca kaulâ nèka pagghun kellas 5 lo' ongghâ. Cuman anèna tarètan kanca kaulâ nèka, Salama bâdâ Sidogiri nèka sè palèng èkaleburi tokangnga sapowan. Ka bârâ' ka tèmor nèng tèngo sapo. Mon entar ka masjid berjamaah para rabu kanca kaulâ nèka ongghâ dhi-budhi, ajhelling sandhâlla santrè. Mon bâdâ sandhâl santrè alèttè', salajân ka bârâ', salajânna ka tèmor, èpalolong bi' kanca kaulâ nèka. Mon entar ka pasarèyan è budina masjid, bâdâ sandhâl addhep ka bârâ', èpengo addhep ka tèmor. Sehingga santrè nyaman ngangghuy sandhâl. Sèyang malem sataonan bâdâ Sidogiri lakona nga' nèka, Pak. Sampè' para rabu è bâkto kellas tello' sanawiyah, dhâddhi kanca kellas kaulâ. Padahal nèka è attas kaulâ, Pak. Bisa ècapo' sakèng dhâri ghedhângnga polo ghâ-ongghâ nèka. È bâkto kellas tello' sanawiyah sareng dhân kaulâ. È bâkto panèka tarètan ujian kellas tello', kalau bahasanya Sidogiri mangkèn nèka IMNI, ujian mau berangkat tugas. Kaulâ è bâkto nèka tarètan karena keesokan harinya itu fan pokok, fan fikih yang sangat menentukan kelulusan peserta ketika itu. Kaulâ bân ca-kanca sè laèn kol 2 malem ngampar lama è tanèna pondhuk, mutlak areng-bhâreng. Polana tako' ta' bisa ngèssè'è lagghu' tako' ta' lulus. La sè laèn kaulâ sakanca'an ngampar lama mutlak. Kanca kaulâ Ghazali nèka sapowan ka bârâ' ka tèmor. Sapowan sè laèn mutlak, nèka sapowan ka bârâ' ka tèmor. Padahal abâng dhibi' kaulâ kapènterran, sè gendheng kalem to'ot, apa. Kaulâ rèng la nyama kanca lebbiyân bân tarètan, para rabu apolong ataonan bi' kaulâ èkatoè. Kè', la arapa po-sapon jâ sabâ' ghâllu, yo kètab akala'. Lagghu' rè fan pokok, lho. Fikih lagghu' rèya. Mon kakè asapowan malolo, jârèya ta' mutlak kana' sè laèn, dâ. Tako' lagghu' kakè lo' bisa ngèssè'è kadhibi', sè laèn lulus mangkat tugas, tako' kakè dina'aghi kadhibi' ta' tugas. Ayo, Kè'. Kala', yu', kètabba sabâ' po-sapon. Lai-bâlai nga' nèka bi' kaulâ para rabu, mè' ghighir ka kaulâ, wa. Engko' mondhuk è Sidogiri rè ko' lakar lo' nyarè èlmo, ko' kèng nyarè barokana kèyaè. Ko' lo' mutlak engko' sè rèng ko' kanna' rè lakar lo' nyarè èlmo, ko' kèng nyarè barokah, dina ko' asapona bhâi. Ella kakè la mutlak, sè kakè nyarè èlmo, ko' kèng nyarè barokah kanna' rè. Ko' lo' mutlak, ko' nyarè barokah. Iyâ, èbâlâi dhâr-bhendhâr bi' kaulâ ghighir nga' nèka, bi' kaulâ po-sapona sampèttaghi polè. Iyâ kan, la po-sapowan can kaulâ, ta' lulus, ta' bânnè tarètan apa can kaulâ. Subhanallah, Bapak Ibu. Samponna taon 91 dhân kaulâ boyong dâri Sidogiri, kanca kaulâ nèka ambu kèya. Sekitar 20 taon lebbi dhân kaulâ pèsa bân kanca nèka. Menjelang peresmian Jembatan Suramadu nèka para rabu, kaulâ ghâdhuwân santrè compo' araji ka Lawang Malang. La 20 taon lebbi kaulâ la padâ kaloppaè bân kanca nèka, Ma'. Kaulâ ngèrèng mantanna santrè ka Lawang. Dâpa' ka tempat mantan para rabu protokol menyusun acara. Acara akdun nikah akan dihaturkan dan akan dipimpin oleh Hadratul Mukarram Hadratus Syekh Kiai Haji Ghazali. Sanè bâgi emmè ka bi' protokol bi' kaulâ jhelling kiyaèna. Arèya kadhâ tang kanca lambâ' sè ghendheng rowa can kaulâ. Anèng tèk bâdâ orèng ghendheng dhâddhi kiyaè, oh, palèng kèng padâ can kaulâ. Sè kanca lambâ' ro ghendheng pas dhâddhi kiyaè can kaulâ. Ha' bânnè palèng kèng padâ. La kaloppaè 20 taon lebbi, Pak. Samponna protokol kaulâ sè èpanggil, sambutan atas nama perwakilan dari mempelai putra yang dari Madura akan diwakili oleh Ustadz Mustahdi. Kaulâ sè èpanggil pon protokol, kaulâ naddhek neggu' mik. Kanca kaulâ Ghazali nèka takerjhât kèya. Arè Mustahdi tang kanca rè. Arè kanca Sidogiri, na'-kana' ebbi lambâ' rè dhaèran. Totok lekkas acarèta para rabu. Sampon acara nèka lobâr, kaulâ lem kalowar dâri tempat panèka, kaulâ nyarè sandal, la kabhuru kaulâ samolèya polana è bâkto nèka kapal ghi' cet-pacet dhâddhi sabâ. Kaulâ teppa' nondhu' è tanèna towan roma nèka nyarè sandal. Lho, kanca kaulâ nèka pas berka' kaulâ. Sudah pede, percaya diri bahwa arowa Mustahdi ro tang kanca. Entar ka kaulâ para rabu sapara molja, kaulâ teppa' nyokem nondhu', èbrongkot kaulâ dâri bingkèng, èciom kaulâ luar biasa. Jhâ' ngalèngkè, hèdâ Mustahdi tang kanca kellas lagi. Hèdâ na'-kana' ISMA, organisasi dâ' kakè Madhurâ, hèdâ daerah B17, la jhâ' ngalèng kakè tang kanca. Bi' kaulâ tolè ka bingkèng. Sèra sampèyan can kaulâ, pas akoto' ka kopèng kaulâ. Engko' Ghazali sè ghendheng rowa kè'è. Subhanallah, tarètan, kabâsana Ghustè Allah. Allah berbicara lain. Subhanallah, wa asorbanan potè mè' ghântheng, ma'. Asandhângan sorban biru, jhânggung lanjhâng. Kèyaè-kèyaè mandhât para musa para monca. La mè' bisa dhâddhi kèyaè sè mondhuk ghendheng rè, lè. Inilah fakta, Bapak Ibu yang saya hormati, bahwa barokana ghuru, para tarètan, bahwa ridhona ghuru, la paghendhengngè manossana mon ollè ridhona ghuru, dhâddhi orèng pènter di tengnga-tengnga masyarakat. Mako anan rèng ngarè'an, anan rèng biyasa, kèng mon ollè ridhona ghuru, maka akan menjadi manusia yang mendapat tawaran mahal di tengah-tengah masyarakat. Mon ollè ridhona ghuru, mèlana dhâri panèka lè'-alè' santè ayu sènga', jâgâ ghuru. Jâgâ ghuru, apapun ghuru, sèttong ayu arep ridhona. Kita rebut ridho ghuru. Dengan memperoleh ridho ghuru, berarti kaulâ panjhennengngan sudah berhasil dalam pendidikan. Ridhona ghuru jelas akan mengantarkan ilmu sè èkaollè tekka' dhiddhi', napa polè bânnya', bhâkal ollè ilmu sè manfaat tor barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rabu, ètemmo dhâri dimma ilmu jâ' jhâ' manfaat? Apa manfaatna ilmu jâ' ètemmo mon ana'na pas juara, nga' ghi' bhuru? Pojok ghi' bhuru rèng awak, jhâ' lebbi dhâri sajjhâm santunan. Apa ana'na mon la bintang nga' ghi' bhuru, pas ilmuna manfaat? Belum pasti. Apa ilmu manfaat ètandhâi kalabân juara kellas? Belum tanto. Tapè para rabu sè padâ molja, ilmu rèya ètemmo jhâ' manfaat, ca'èpon Imam Ghazali, tanda ilmu manfaat itu adalah al-khasyatu billah. Ilmu yang dimiliki membuat orang yang mempunyai semakin takut kepada Allah. Ana'na sampèyan ri'-bâri'ân ghi' kellas 3 ibtida', mon èro-soro ghi' lo' ghellem-ghellem, ghi' mapas lo' abhâsa ka emma' bân embu'na. Adhu, sanongghâ kellas 5, èsoro mangkat, pas èngghiyân non, cer-kacettesan abhâsa ka emma' bân embu'na. Nèka nyamana ilmuna manfaat. Ada perubahan menjadi baik. Ghi' kellas 4 lo' abhâsa ka rèng towa, san kellas 5 abhâsa. Lah, inilah ilmu yang manfaat. Membawa orang yang punya menjadi orang yang semakin baik, semakin baik. Nèka tandhâna ilmuna manfaat tor Inilah yang diharapkan, Bapak Ibu yang saya hormati, lewat pengajian mangkèn ghânto. Ayo kita munajat kepada Allah. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sama-sama berdoa. Kita ketuk pintu langit agar supaya menurunkan rahmat Allah, sehingga ana' sè èsalameddhi mangkèn ghânto, ilmuna sadhâjâna mandhâr dhâddhi ilmu sè manfaat tor barokah. Amin Allahumma. Sehingga potra-potrèna sampèyan mon la ètongko' ilmu manfaat, jelas potrana sampèyan bhâkal dhâddhi ana' sè soleh bân solehah yang akan menjadi aset mahal, bisa mengantarkan kajembhârân odhi'na rèng seppona, kebanggaan para ghuruna, bahkan para rabu, ana' soleh panèka justru menjadi kebanggaan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma', rèng palèng ghârân jâ kana', jhâ' nya'-bânnya' ana'na. Mako andi' ana' nèng duwâ' bhâi. Kor duwâ' jâ soleh kakabbhi," can Kanjeng Nabi. Otabâ solehah kakabbhi sè duwâ' jâ. Engko' rè, can Kanjeng Nabi, sè nangghungnga sowarghâna ma' bân embu'na. Amin Allahumma. Para tarètan, para rabu sè padâ molja, kèrana saka'dinto sè bisa atorraghi sapora. Bâktona la cè' malem, Ma'. Ator dân ghulâ dhâri awal kantos akhèr, tako' bâdâ kalèro bân salana, nyo'on panduwâ mandhâr dhâddhiyâ kalèro sè lakar èsapora'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ bhendherrâ, mandhâr dhâddhiyâ dhâbu sè abhâkta barokah bân manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngèrèng tutup acara kalabân duwâ. Kalabân adu'a ka ajunanèpon Allah, moghâ mandhâr kompola kaulâ panjhennengngan dhâddhi kompolan sè langgeng. Ta' cokop malem mangkèn sè èpakompola bân Allah, tapè mandhâr moghâ ghu'-agghu' tangèna dhâri kobhur mandhâr èpalolonga polè bân Allah. Èpalolong bân para ru-ghuru, èpalolong bân para orèng-orèng soleh, bahkan mandhâr moghâ èpalolonga sareng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èyaterra kaulâ panjhennengngan bân Kanjeng Nabi èpamaso'a sadhâjâ ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin. Allahumma ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil Fatihatil mu'azzamah al-mathani wal Qur'anil azim an taftaha lana bikulli khair, wa an taj'alana min ahlil khair, wa an tu'amilana ya maulana bi mu'amalatika li ahlil khair, wa an tahfadhana fi adyanina wa anfusina wa auladina wa ahbabina min kulli fitnah wa mihnah wa bu'sin wa dhair, innaka waliyyu kulli khair wa mu'ti li kulli sa'il, ya arhamar rahimin arhamna, ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf, ya amanal khaifin sallimna mimma nakhaf, ya amanal khaifin najjina mimma nakhaf. Allahumma ya Allah, Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair, bi rahmatika ya arhamar rahimin irhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tausiah-tausiah agama yang telah disampaikan oleh beliau. Semoga apa yang telah disampaikan oleh beliau bisa menjadi tambahan ilmu barokah bagi kita semua, khususnya bagi para santriwan santriwati Madrasah Diniyah Hidayatus Sibyan Lorong Bunter, dan juga bagi madrasah, sehingga akan menjadi lembaga yang makin produktif dalam mencetak generasi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kepada beliau kami sampaikan jazakumullah ahsanal jaza. Dan dengan berakhirnya doa ikhtitam tadi, maka berakhir pulalah acara pada kesempatan malam hari ini. Saya selaku pembawa acara mewakili seluruh para asatidz wal ustadzah dan seluruh panitia Haflatul Imtihan wal Ikhtibar mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para hadirin hadirat, para partisipan yang telah menyempatkan dirinya hadir di halaman Madrasah Diniyah Hidayatus Sibyan, ikut memeriahkan Haflatul Imtihan wal Ikhtibar. Dan dari saya pribadi, apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati para hadirin sekalian, memohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya izin undur diri. Ihdinas siratal mustaqim. Akhirul kalam. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.